Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin thusim thah khat. Hepa, kachunnu ding hoi ba hitam kiti thusim tahtah khat ana ngai u hitin. Hiche thusim a min kibang khu kibang um jongle ana hethem u hite. Thusim na ngai pan tau hite. Thinglhang kho ho lah a dia sat le dap a nopna Sadar Hills, Dikot Lane khosung chun kapen masanga pat a kana cheng tauvin ahi. Kei jong kapenpi kanoi a kanaonu nungah Rose, Kikim le kanu chule kapa toh chun genthei tah in kana khosa uvin. Pathen lungsetna insung dia mi upa lenpen kahi jeh chun eina kineppi lheh jiuvin. Ahinlah vangphat umtah chun gamdanga ka ute koma kum 6 sung kana umin, phatechan lekha kana simin. Hijongle vangset um kit chu hetman louva boina veng choma um kasopiten eina sempeh phat uvin, kalekha sim kana jom theilou phat chun inlanga bol thei thei bol ding chun kana kile tan ahi. Chomkhat jou hin kanao Rose umna langa um din aum talou Joyce Lhingnu chun ana kou kouvin, ka insung miten jong lekha asim jom ding deina jeh chun ana soldoh tauve. Kei jong meivah a kahin sem semin sum kakilo ho chu kakhol tumin, kei jong gamdanga numei kipuina ding katin kana kigel lhatan. Chutia nomsatah a hinkho kana man jing vanga chun kana genthei nau chu akihetmosah kana bangin ahi. Jingkah khat hi huilhi nem ahung nungin lunghal tah a Pu Lovejoy in ana sah, lungsetna sunggil akilin haisam ding kahitai, ti la ngaitah chu kangai jin ahile, gelphah louvin incoming call aumin, ken jong ka pick pai jin, "Hello," kaga tile, nungah Anjali, Kimboichong, Daily Village kahi e, U Go nadam hinam eihin tin. Chuin ken jong neo Kangpokpi bazar a kimuto hite, tuni kahung ding katile, amanu jong chu ahung nom tan. Kanu koma sum neipeh o, khola kache ding ahi henu, katin. 2000 bouseh katile kanu chun, Boineo, naloipa John in cassette asem jeh in, ama khela school a nanganse hi chula iti ding ham atin. Henu, tuni hi second Saturday ahi pehpeh na, kakin khoh tah um jeh a che ding kahi, kana ti tan. Chuphat in kanu in jong 1700 eipen, kaneisa 8300 kipoh in, Mahindra pickup carrier chunga thanom tah a kaga toudoh tan ahi. Jarda le Win cigarette kaga metha a, hands free a MLTR ten ana sah, Take Me to Your Heart te chu kaga ngaiyin, khu jong kahe tapon anop dan chu. Chomkhat jong chun Tonglang akutpa a AR check post kapha tauvin. Ahinlah kei chu frisking eina bol pouvin. Miho nga theina chun ka spies phone kaga vet le, Miss Neisi Neminchong Demdei miss call ana dim tan. Kale kol in, kana hetlou ana hin, nomo sa hi o katile, amanun hitin ahin seiyin, U Max, tuni tailoring center a kache lou ding ahi, ka on pet ahi jeh a kakimupi nom e, hung o Superman a sepai venga kana nga ding ahi ati. Ken jong henge henge katipeh tan. Kahung ule, Lungphou kaga khel kit le, Esther Chongneithi Motbung Luikho vengnu chun SMS le call eihin bol in, He o, na on le Grace Bhavan a khatvei kimuto hite, ahin ti kit tan ahi. Chuche nikho a kana hetphah lou numei thum jen chun eina tip chu kagel le kidang kasan, katha jong anomin. Chutobang chun tuchan jong katoh kha naipon. Kangpokpi bazar a nungah Anjali chun eina ngah masa jo tan ahinlah, ken vang kahet lou jeh chun ka call le, Satin kakho a waiting shed a kaum hila he u, ahin ti. Satin akhuh tan, chule ibola najou nasei ham, katia kalunghan le, tua mission lampia mi khat bou che namu ai, Satin kikhuh atin. Oho, anung chu ol tah a kaga jui le ahung kihei jin, Hi bro, ahin ti. Chun ken jong, Hello sis, kaga ti kit in. Chuin kahung kumsuh lhonin, Kangpokpi Mena Hotel kajon lhon tan. Neo nahoi tave, kiphat lamsah a. Kei pentah a neihin kou chu ipi ti Kei number nanei ham, kati le. Aman jong, Eu Go, nadudu ne in, ken aman kapeh ding chule. Nakhova gollhang haopun, nikhat staff meeting kichai a eina peh e. Nangho oja pan nanop nop hinam, ahin ti. Ken jong acha kaloipa chomkhat kakhel bou e, alangkhat a kana seisa banga nikho tha kapeh ding chule, nadeidei nen kati le. Valji ho, ka u ho le, nanaonu dia neigel lou ham tin. Kadah chu olchan ahin chom in. Kei jong mi ni toh kimuto ding kahi jeh chun, neo sei tange damsel a, RIMS a patient kanei uvin, kakinoi kati le aman jong kahung ding ahi tia, kadah le, nakho ho in khat na che hite ahin ti kit in. Cho, kicheng lou lai a katha se kati le aman jong, nangpa hi, kangai a kalungset le nakihisah e ahin ti pai. Hotel bolte chu 500 ahin pe tan. Ken lungthim kahin bol in. Na phone a ka message jouse nakoi le neilungset a kagel ding ahi kati. Ama jong asuh go tuni kanu phone kahin kipoh e aban le o please ati jouvin. Ken ahile ka phone number BSNL hiche chu nei ka imin ama koma nahet le hin call o kati le ana he kit in. Aban le kimu kit din kakikhen doh lhon in kei jong Sapormeina kajon soh tan. Chomkhat jou chun Sepai Veng kaga lhun masa tan. Chuin nungah neisi jong Sprite bottle ni le bhujia ahin puin ahung tan. Ken jong neo, napha tave kihekha louva nang joh in nahin pun. Kajahcha kilo sum hi katin 1200 kapeh le. Neisin jong o Max kilah ponge naseisa hijongle. Ken nang kakou masat hi chule em. Neilungset le kikoi jo. Kei nei jong chu nang nei ahi bouve. Atin. Kakiphat lam chu la asei jeh beh hel jingin chomkhat jouvin. Sapormeina to Imphal bus a katou suh khom lhon in. A in uva heipui chu anu ana um tan. Nungah neisin jong bu eineh sah got in. Kavahset le. Kavahset e kati le. Apon khon ho eivetsah in. Athem in. Hichun kakhutna pung kaga vet le. Nidan 1 le minute 32 ana hitan. Neo ka phone number ipi ti va nana nei hai, kavang aphai kati le aman jong. Kakhova nangho langa uva aboi ahung jin einu chun eiseipeh in nang chu mei ho sem athem e atia nangma phone number chu kana kilah a nomo sei ho nahe o ti. Ken jong neisi bola nasei ham. Naphat dan kamil jou lou ding. Nidang le hung kit tange nadamsel uva kati. Kahin dalha tan. Dukan a thil ho chu dia kavet lele le Esther jong bazar a ahung in. Eihin mumu chun, hello, he o, nahung le. Kahung a kitoh chen in, aphai singju le mango juice eini dia. Kahung lah ahi, ati. Apute in, Kelkotpi koma sentry post sangtah chunga katou khom ding chun, eina temin, kei jong kanom in chuin, aman eituh in, kakal tou lhon tan. Nomsa tah in kakihoulim lhon in. Alangkhat a kilungsetsa, atah a kimuna masapen ahi vanga chun, mi fel tah ahin. Kakisei kit le ama mobile spice le, kei mobile spice handset teni jong chu model ana kibang kit nalai in. Chomcha katou lhon sunga, nilhah lang anai tan, kile tange nao Esther kati le. Esther chun, he o, ka in a tik a kahung thah ding ahi ti. Kajachat dan kanom tapon. Neo ka phone number hoiya nalah ong kaga ti le. Esther chun, Cholha magazine, Heart to Heart a nungah Tracy Chongboi nathot a chu kamu in, kahou nom val a kana kilah ahi, ati tan ahi. Chujouvin neo kache te, nidang le kihou kit tahite, damsel in, katia kahung phei le, Sapormeina bus ana che got chat ana kinga nalai khat kaga kitoh khah chen in katou tan ahi. Chuin gari akipan doh tan kache che uvin kei jong L Kanan phai a chun kakham in kakum lha tan. Aban Happy Valley jon din, dukan a neh thei snacks ho kakichoh in, ol tah in kache tou tan. Kajotpa khosung dia achaina pente in leitol a, numei tampi ana kichep khom u kamun. Amaho Kelkotpi a chun, mi melhoi tah nungah khat amin Ruthi Kim chun eina ven, ken jong hoi kasah jeh chun lungthim kaga bol in, neo Happy Valley chu gamla nalai dem, tia kadoh le. Kim chun ahin seijin, he o, nalhun loi chal ding ahi tabouve. Ipi nei le tui themkhat beh cha hijongle hung don pa tang o, atin. Kiphat lam heu cha asei pah chun kalungthim a, chi chu ba kanga e katin. Thanom tah chun anung chu kajui lut tan ahi. Kim chun anaote lah a thum chan a nungah Olivia hethem chu tui aga so dingin ana sol in. Chukah lah a chun Kim in ucha apenpi pasal ni le numei get ahiuva, amanu chu numei lah a dia atahpen ahi dan thu ana seijin. Chupet chun anaonu Olivia chun tui chu khon a ahin dom in, a unu apen. Chutoh kilhon chun me siu siu tah chun eihin ven he o. Ka unu toh ana kihou hou lou no, atin achedoh tan. Kim chun, he o, tui hi don o, nadang chah val de, tui hi jongle, eitin. Eipen chun ken jong nao kakipah val e katin kadon pai tan. Kim chun asei ban chu asei kit in, kanoija lense ana bei phat na tu hi ucha numei sagi kahiuvin, khatcha kaji nei hih lai uve. Chutia ahin sei chu kinepna um pai dan aum chan le athusei a kon chun kana hedoh thei ta. Ken jong kadong pai jin, ipi ipi tulai nabol jiu tam kati le, he o, mi unu dingin toh ding akivat poi ati. Angui lha jingin, kei jong nafel nalom lom e, chule namel hoina jong chul khante, ipi mi hijat um uva katia kaga sei chu ana kipah lheh jengin. Kei jong mobile a chun pung kaven ahile nidan 5 minute 2 ana hitan. Nipi lai hijeh a khovah ana lai ahin. Ken jong neo che tange, amasapen ahi toh hijongle kachena in a malhun ding kadei je kati le Kim chun, he o, koite koma nache ding ham chule ipi kin nanei khat tou ham eitin. Ken jong Gary Hahou koma kache ding ahi, ajeh chu amaho khoa nungah Judy kimpah ahoi chutoh kana kihet lhon a khatvei tou na on kah le hung o eina ti chu jeh a ahi bouve kaga ti jou chun. Kim chun, he o, nang vang mi phatah khat nakimu hita hila, eitin eihin dai jin. Ngai jo he o, kanao Olivia le Veronica Hoineo toh chun keiho khu lhanmol khalchan kahung thah diu nahi ati. Anao numei melhoi tah teni chu akou ta. Lampia chun kakihoulim toutou uvin. Ahile Kim chun, he o, nangho insung mi ijat nahiu ham, chule nachenau khu min neiseipeh thei dem o atin. Ken jong kaseipeh tan ahi. Phat che lam jong nom kana sah val uvin, kahet man lou kah u chun lhanmol kana khel tauvin. Chun Kim chun, ka u itile nakile kit ding ham, ijemtia nahung kile tengle keiho lang nahin jotna le bu hin nepa ta o, lungset tah in nahin ti kit tan. Kei jong kanu in kiphat lam sah a nasei jong kakipah khop cheh jeng e, hijongle mi in a kichea hilai a bu kahin neh pa ding vang chu kanom be poi. Nom o sa hivon, nidang le o naote ho kana ti le, hoiya ba eiho koma ane nom hi e, naote ni kile tau hite ati tan. Chun abon uvin hitin ahin sei kit tauvin, nalhun di phat na nakiletsah tai, ana damsel in he o, eiga tiuvin, in lang jon chun ana jam suhtho gam tauvin. Chomkhat kache che tou le, gam nom tah Happy Valley kiti khosung chu kaga lhung tan. Akhoa in kipha masapen te chu ka propose nungah Judy kimpah hoite in ana hi lam jong kana hepha poi. Kho kipatna te ahi jeh uva ga kidong hen o tia kaga ve le, insunga kon numei chapang khat ahung lhai phei chu ahi. Keiman jong, boi hung on, nakhova Gary Hahou te in a neihung pui a, 10 kape ding ahi kati le anom jel. Chuin kaloipa in gei eipui jin. Ken jong nao, numei chapang nu chu sum kapen, kei kalhunna a kaga lut tan ahi. Kaloipa anao nungah chinu bu hon in ana pangin, ken neo, na u Hahou Bomola ball aga peh u chu hung kile hitam. Chule tu jingkah a jong kaloipa toh kakihou pet lhon chu hitin ana sei jin, bro, jan lha a light vah lou keiho chu jeh a charging kabol talou jeh a battery kanei lou ahitan, El Kanan phai a kal touvin lang hile chun keiho khomi namu ding chuteng le chun ana dong o, keiho in a chinu jong ana um nante chule phone jong kana dalhah ding ana tin kati le, chinu chun, acha he u, ipi ti nahung hina o, hibang a ken touva kakho lampi chu atin, ahung mecham in, ken jong nakho noiva nungah melhoi tah mi thum Jen in eihung thah lhung dih chat uve kati tan ahi. Chun Chinnun jong mi phatah ahi jeh chun kei koma, he o, noma kichol o. Ajole ka u jong chu hung lhung pai tante chu ka a bu ken hin hon loi loi tange atin. Kei jong ole nao tin bench a chun ka touvin ka kichol tan ahi. Chomkhat ka touva, tuni ka thilto ho chu ka gel le, kidang jong ka san. Chutia thipbeh a TV kana vet le room langa kona nungah Lhingboi chu mailhei silsel in ahung phei eihin kou tan. Ka u, ka in u hi nommo lheh jongle nop tah dan in nagel ding ahi jenge na, chule ka upan ka loipa hung ding ati jenge kei toh ka lupkhom ji ding ana ti jeh a, nangni lupna ding ho le thil ho kana septoh jou ahitai. Chujongle electric jong keiho a se intin ka genthei dan u ahin ti chun, kipa le thanopnan ka dimin. Ajeh chu ka loipa te meivah ka semphat peh ding chu ahitan. Chun ken Lhingboi koma hitin ka seipeh tan, nao olmo hi, na upa ka um nahile, katin. Ka sempeh got tan ahile, Chinnu le Lhingboi thanop dan chu khat bu hon le khat torch light kho in akilha gol lhon jengin, domestic wiring ahi jeh chun, amasapen a watt meter le main shocker ka ga ve le fuse ana kah khat jeh chu ahi ti chu ka mu pai tan. Ahivang chun ka bol thei pen tia abona ka thah sempeh ding ahi. Chomkhat jou hin, in neinu le in neipa chu jou lang agih ahi lhon a in, ahung lhun lhon toh kitoh a, ka thilbol ho chu nungah tenin asei le, ana kikhe khalou kahi vang chun, Gary Haopu tilouva, achapa banga eina gel pai thei lhon tan ahitan. Ka loipa Gary jong lal tah in in hung lhung chu eihin mu le akipah val in, kisil tin eipui peipei tan. In kahung kile kakisil jou lhon chun, Chinnu in, he o, nalal val ding toh, nagilkel tia chapeh kadonsah louna ajeh pen chu, nadu pen kopi pah ha nana neh ding kadei jeh a cha ima kana sem talou chu nei ngaidam o ahin tin. Chun ken jong, kathanom val e, neh thei kadu pen hi choh ding, nadu pen hi choh ding katipeh kit tan. Lhingboi chun, ka u hung lhon a, bu ne tao hite atin. Kache lhon in bu le me chu tui tah in kane khom uvin, ana nom lheh jengin. Chomkhat jou hin nao, nungah teni houin a BYF te kikhop, amani lasa ding ahi lhon jeh chun, mache jep ding ati lhon in, chutoh lhon a keima jong eina tem lhon tan. Hahou chun, kalal e, in a ana um tange bro, nahung kile teng kholai a nom tah a gavah hite tin. Keiho thum chu kakilhon phei tauvin, Chinnu chun, he o, khosunga nalungdei um le kilom e ahin ti le, anaonu Lhingboi chun, tujan bang hi nungah tampi ahin kimu kit ding hitai la tin, atoh them lheh jeng lhon in ahi. Nomtah a kikhop kikhen chun, Hahou vin lentoh lah eina ngah tan, keini jong dukan che a, che masa te katin, kavah phei lhon in, Sineo in kot ana kha got chat katoh lhon tan. Thil kakichoh lhon nom e kati le, eikichohsah lhon in, ahung tot kit nalai in Sineo chun, Gary, tujan tah a hoiya che ding dia nachoh lhon ta, chule naloipa hoiya kon ham, atin. Apha lheh in ken jong, koima jong kihelou, Judy Kimpah hoi le kaloipa bou kana he, hijeh a amanu koma neh thei kakisem diu ahi kati le, Sineo chun nithum masanga Thoubal Monglham langa kani a adin aloi numei mi nga toh ana che tauve. Chujongle Elkanan phai lampia kana kitoh khah pet uva, kana doh khah jeh a bou kahet ahi ati tan. Chuphat chun in langa akile lhon in, chomkhat aumlou, kaloipan ahet phah lou pehna kache khah jeh ahi jeh chun, koima ka-oimo nom pon. Imu taite bai katin, kei chu kalum tan ahinlah kaloipa ten eingailu thei lheh jeng uvin. Amavang lungsung lengnu kamu talou chu phamo asan, la ngui tahtah Pu Benny Khongsai in asah ho chu woofer a olchan alhan kangaikhom lhon tan ahi. Lhingboi le aunu Chinnu chu jingkah matah in akithou lhon in, gotwi kadu jeh chun met dingin agapo lhon in, kaloipan hitin kakoma ahin seiyin, Bro, go. Nang hung jeh a la kangai thei chule phone ho jong kakicharging thei kit tah jeh uvin, nachunga seijou lou kipana kanei uve, henu le hepan jong nang chu adei chanchan umsah ute ti e, ahin tile, Athah beh a thanopna kana nei kit in, hijongle Judy umlou jeh chun kile kit ding kakigo tan. Chuin kakigot jou toh bu neh ding asem jou u, kitoh chan in bu kaneh pet uvin, El Kanan phai a lanu Kim chu aloinu Tina toh kaumna in neite koma ding chun ahung lut lhon tan. In neipi Vahsin, Boinu, tou lhon o, chule ipi thu um ahitam? Tu jingkah a lai tan kidang sen in hung vah lut lhon in, atin ahile Kim chun, Henu, jan hi kanu hon lei a nangho loi chu lutna hijeh a chu phatecha gancha chu nakivet tup diuva kanun thusei a eihin sol lhon e, ati kit tan. Bu neh kaneh pet uva kakoma aloinu toh atou lhon jeh chun pasal kiha nungah ahou ngam lou ding. Chule kagel thei pon, kabu neh kahai ding kona New Cheh a kon Imphal a Roslyn chun Rose Garden a che khom dia eihin call chu kaping in kading doh tan ahi. Kei chun Kim le Roslyn hoi kasah jeh chun kalungthim a, Ole ba Kim, Judy chu ba hinte, jana Sineo chun a-im ba hinte, katin kana houpi tan. Neo, hoiya pat a nahung lhon ham, tia kadoh le Kim chun eihin donbut tan. Che langa dia amasapen te, atin. Kalung aboi tai. Ajeh chu Kim, Judy nahile kahung lhun chun hung ta dinga ole ba kihou kilou lhon ahi tadem o, katin. Lungthim chu akichol tapon. Kadoh phat kit le Kim chun, He o, nahung langa anukhah pen te chu o, ati pha kit in. Kahe lou pa chun lunggel dang kangaiton hitin kana sei, Nao, ahile namin ipi tai? Kati le amanu jong Kim ahin ti kit in, kit nalai sa. Amanu hi Ruthi Kimboichong chu ana hi. Amin lhon lah kibanga ipi ti khat tou ahi dem, tia kati u alung leu phat chun Ruthi Kim chun ahin sei. Ka milhing sao vala Kim eitiu le, nang chu kajolnu Judy Kim, Kim pa hoiya nana gel kha ahi. Ahile heu, namin ipi ham? Kana doh hai hi chu, jan hi ka in uva tui nahin don nate chu kahe, ti phat chun kaking mang deh chan in kajachat man chun kei min Max ahi katipeh tan ahi. Chuin Kim, nakhova haosapu mounu chu ka u te ahin, a mobile number kana koi lou hita chu neihin lahpeh thei dem, tia phone number lah ding kana got a. Chuphat in Ruthi Kim chun, Henge u, he u Max, kei phone a chu ajao ve, ahinlah kanu tuni jingkah matah chun Don Bosco Churachandpur a kanoiya ani chana nu nungah Jenny Hoisi gapui din ana chedoh in akipohdoh khatai. Hijongle kanu mobile phone kin kahin kipoh e. Hiche hi kanu number hi kilah inlang, in alhun phat tengle neihin call le chun kanu teni jong ana hung lhung diu, chutengle na unu number chu kahin pe ding tai, ati. Kei jong kakipah in ahile, namin chu ipi ti kakisave ding tai kana ti le, ka in uva kanaote eikou nau jeh chu geldoh mai o, ahin ti. Chutichun kipah tah in lang kana lhun a, nilhah a bu kaneh pet kigot le phone incoming ring ana ging ging in, hetlou number hi vang kaga lah a. Geijep le lanu Ruthi Kimboichong chun, He u Max, kanu phone a kon kana kilah doh a, kei phone a joh kahin call ahitai. Ana kisave teitei o, he u, ahin ti tan ahi. Chuphat chun kei jong kakipana kasei jin hitin, adang kadong peh kit tan, Nao, ahile ka u Henei phone number nalah tam, tia kadoh le amanu chun, Acha, kana suhmang kha ahite, ipi nei le jing tengle, he tuni kache man tapoi, lungnom mo te hi o, ati. Ken a chutile neo, ale ol a kihou ta hite, bu kaneh got hitai, tia phone katha got le Kim chun, Na SMS ana ven, bu toh chun ana neh kop tan ahin tin, phone chu kathat pai tan ahi. Keini jong chuni a pat message le call a chun kahung kihou jing lhon tan ahile, gentheina tampi um jongle kichen ti kal bou ngah lel in nikho kana mang cheh lhon tan. Chutichun kei jong nikhat hi Keisampat Bazar Imphal a van ho kichoh dia kana che le Ruthi le anu chun call ahin bol lhon a, kakile tengle amahon gunva dunga nel ana lona uva chepa dingin eina tem lhon tan. Chutichun kahung kile tan, nomtah a vadunga chun eitousah un, nehthei tui tahtah ho jong eina peuvin. Nilhah masangin anu chun keini chu naote school kikhen masanga nilhah bu hon ding eina sol masa lhon tan. Chomkhat jou chun Ruthi in kong le bel ho chu aga not tan. Kei chu living room a television a album kilha ho chu kana vet le anaote numei mi nga ho chu school ahung kikhen tauvin ahi. Lenchi um talou chule Jenny Hoisi CCpur Don Bosco School boarding a um lai ahi. Chun Olivia hethem chun, Acha heu itah a nahung lhun hitam? Dukan a kei din nehthei gacho te, von kahin kikhel loi de, atin. Akichei jin Ruthi koma kasei jin anaonu toh dukan jon din kana chedoh lhon e. Olivia in hitin ana seiyin, Heu, ka unu toh nakidei lhon dan ham? Ijeh inem tia ana hilou kha jongle, kei jong kum kile high school kajo ding ahitan, eini ikichen de, neina ngah in, hibanga naphat ni kalung nase vale ahin ti chun, kadei toh ahile, kakipah le tan. Thil ho kachoh jou lhon a inlang itia kalhun lhon jong chu, nom vala kana heman lhon tapon. A unu Ruthi Kim vang chu alung nommo thimin, kaumchan lhon jeh chun, anaonu koma buhon dinga asol tan, ama chu kakoma bol thei thei ho ima atong tan ahi. Jan hung hi ding phat chun, anu chun keini bouseh chu khojing noiya Motbung aithuh vanga Airtel recharge an anu dinga kapeh din eina sol kit lhonin, kahung kile lhon le. Chun hijan a chun, matah a imu gamu ahitauvin, anu chun ima jouse abol thei hi, ama insung bep ma, ati. Keini chu kalupna ana sem uva chun, kache phei jin, chomkhat pi katou tan ahile, Ruthi jong ahung touvin, lum dinga ama room langa kasol e. Adan chuphat chun keini jong honeymoon chu kamang khom lhon tan ahile, ka virginity hina chu ana kichai tan ahi. Ajinga in langa dia kile ding kati le abon uva chun eina kham kham uvin, ni chomkhat setpi kaum den tan. Anu chun interview jat jat in abol jin ana hi. Kei jong chu, chuphat lai officer ho sanga jong nom kana sah dan chu atepi ding umlou banga kana gel ahin. In langa ka insung miten eingalal jing phat u chun, kaumna ten eisol uvin aban le, amaho koma kakile vah a, chelkitna din eina tem kit u. In lang chu kana jon tan. Tarik 1 November, kum 2010 nikhon, Chikim ti dia ina kineppiu Golnop Chavang Kut chu district level a dia Kangpokpi Thomas Ground a dia ana kibolin, chumuna chun jingkah lamin kimuto din kakitem lhon tan. Jingkho ahung vah tan, kei jong golnop din kakipat masang chun KCC church opposite a mi lah a chun kana dingin ahile, kanunga kon kakhut hin tuh tabang khat kahin hetan. Kaga kinunghei a, nungah melhoi tah Ruthi Kim chun mailhei selin eina ven, hitin eihin seiyin, Heu, neina ngah sot hitante cheo. Kanaote toh mun khat a tou hite chule, nehthei ho tampi jong kahin pouve, atin. Koima koma nache lou di chu o, heu, chujongle kana hei jing khat chu, namin kahet lou lai chu, ikihou hou ji lhon vanga chun, ahin ti tan. Chun keiman jong, Hegou ahi e, kamin kati le, Kim chun angai vale U Gou, atin. Ken jong tuni eiho bou naote ho kivop diu ahi kana ti chu, ana kipah valin kabeng chu khatvei olchan ahin kiss tan. Chomkhat jou chun naote ho chu abon uva katou thim sah lhonin, chuin keini chu Hydro lampi langa chun Meet Me in Garden of Love kitina muna chun khonung a din thu kaga seikhom lhonin, kani lhon chun kana kikoito lhonin hitin kasei tan, Neo, kum hai lang le kicheng le hen, kagenthei vang uvin, nadu nangaichan kabolpeh thei diu ahi jeh chun, ana kigo tan kati le Ruthi chun, Hegou, achesa thil khat khonunga sei talou ding kasei ding ahi, nanom dem darling, eitin. Ipi ham sei jing tonga honey kati le, Jiribam lang ho khat in eijol a kapan eideipeh in ahinlah, keima le kanu le insung mite adang sen vang nang hi kadeisah joh uva kahin kilhen nahite, hinchole naseipoi tin lang lunghimo hih o, ken nang kalungset val nahite ka u, ahin ti, amitlhi akithih tan ahi. Chuin keini jong naoten eiholmo diu jeh chun function umna lang chu kahin geldoh lhonin, kani lhon chun kahung kihoulim suhsuh kit lhon tan. Chomkhat jouvin jan kina dia um kitna vet ding chu ka nom tauvin. Ka hung phei u le KPI a ka ni DTO chun, tujan bongsa kana hon din abon uva hung teitei diu chu, ahin ti chun, Ruthi chun anaote apuijin, ka bon uva bu le me ka ne tauvin. Ken vang anche lou hing bou ka du in, ka neo a pat chun ka kipah thei lheh uvin, chuin ka ni chun mipi kimanchah a ho ve dingin eina sol kit tauvin, Ruthi chun heu, keiho kho ho choreography abol diu jeh a special a ADC KPI chun bus alah peh uva, keiho jong chua chu ka bonchauva ka hung jao e, tua amaho koma i ga tou lou leu, min eina holmo kha uvinte, tin chuin, jana Miranda Singson lasah peh chun, nam gollhang ho alang teni kikah a kihetkhelna ho jeh chun program akichai jin, amaho bus a chun ka kaldoh gam tauvin. Nidan keh khat ho tabang ka che cheu le L Kanan Phai vangkho chu jan khang chun kana lhung uvin. Alangkhat a Ruthi nu chun vohsa ana hon kit vang a chun, naote numei ho chu alum pai tauvin, jingkho hung vah tan, kijachat tona ka nei lhon tapon. Alangkhat a anu le apa in jong phat hoi ho jong eina peh jiu chu umchan a kihedoh ahitan. Inlang kile ding kahi phat chun Ruthi le anu chun sum 1000 eipe lhonin, Heno, kipe e, chule ka nei nai jeh a kilah da tange kati le Ruthi nu chun, Boinu, na u hi parking chan gathah inlang, cha le nethei a nakichohna lhon ding, tin 500 chu achanu ahin pen. Keini jong chu line bus ana che jou pan ahi jeh a chun, Ruthi chun lhanmol in, in a che din kakigol lhonin, dukan a nethei le donthei tampi agachoh in nomtah a hinkho kimang jou chun in langa din kahung tan. Ruthi chun eina ngal a lheh jengin, mitin in ikinep nau kipana Christmas chu ahung lhung tan ahile, kei le kaloipa jong Sekmai a ama dia ju la dinga Motbung a kum heivon kichoh din kahung lhon tan. Nilhah langin bus sunga kile dia katou lhon tan, gari kipat ding pet chun call ahin bol in ama koma che din eina chuti tep tan. Kaloipa ada phat na, kei chu Ruthi koma kache lou thei hitapon, nang ana che pai katin gari a kakum tan. Kipah tah le thanom tah chun ama insung mite eina lem uvin, ahinla pasal lem pen pa Hyderabad um ahin, ahinla khat pa gal laiya Myanmar ten ana that tauvin, kei chu achapa bang banga ngailutna bukim kana changin, chuni jan chun abuhon nau in a chun abon uva imu ta jongle, anu chun Pu Kamboi lasah gol ngai nunnem, na in a len kachim deh poi, gol dei te kha avel vel chun anu in ana lhan ahi. Chuin Ruthi chun achung geh a ginchat ana hi phat chun kichen ding chu asei jin, ahinlah kei chun kum lhun kana gel jeng vanga, kakho houin a mopohna kanei jeh chun election tengle ki resign ding kagel in kana da tan ahi. Hichun chun part 1 akichai tai, part 2 na ngainom ahile description hon nalut le chun part 2 ahung um pai pai ding.